Үтүө күнүнэн, күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Мин бүгүн эһиэхэ бэйэм үлэм опытыттан саха охсон оонньонор инструменнарыгар үөрэтии диэн пособие туһунан билиһиннэриэм. Хас биирдии норуот туспа фольклордаах, туспа народнай инструменнэрдээх буолар. Ол курдук биһиги саха норуоппут буоларбыт быһыытынан кыра оҕолорбутун мин сахабын, саха норуота туспа фольклордаах, туспа народнай инструменнэрдээх диэн билэ үөрэнэллэрин туһуттан маннык оҕону үөрэтэр пособие оҥорон оҕолору кытта дьарыктанабын. Пособиебыт сыала-соруга хас биирдии оҕо саха народнай инструменнэрин билиһиннэрии уонна хас биирдии инструмеҥҥа оонньуу охсо үөрэтии буолар. Бу инструменнэри биһиэхэ Горнай улууһугар Василий Авксентьевич Мохначевскай аатынан музыкальнай мастерскойга оҥоһуллан кэлбиттэрэ. Хас биирдии инструмени схема нөҥүө билиһиннэрэбит, остуоруйа нөҥүө оҕолор инструмент аатын, тас көстүүтүн, тыаһын кытта билсэллэр. Оҕо инструмены ордук үчүгэйдик биллин диэн хас биирдии инструмеҥҥа остуоруйа суруллубута. Инструменнар айылҕа маһыттан оҥоһуллубуттарынан оҕолор тулалыыр эйгэлэрин ордук биллиннэр диэн остуоруйалар айылҕаны кытта ыкса сибээстээхтэр. Дьаҕа инструмент остуоруйата Былыргы дьыллар былдьаһыктаах мындааларыгар, урукку дьыллар унньуктаах уорҕаларыгар бэрт былыр ыраах үрэх баһыгар элбэх оҕолоох эмээхсиннээх оҕонньор олорбуттар. Кинилэр 9 толомон уол, 7 кыталык кыыс оҕолордоохтор эбит. Сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи, хонуу муҥунан хоноҕор муостааҕы ииттэн-аһаан олорбуттар. Бу ыал уолаттара сүрдээх үлэһит, булчут, уус эбиттэр. Кыргыттара көрүөхтэн кэрэ кырасыабай, үлэһит, ырыаһыт, иистэнньэҥ эбиттэр. Биирдэ күөх сайын уолаттар тугунан эмит оонньуохтарын баҕарбыттар, ол иһин ойуурга тахсан, хатыҥ маһы эрбээн киллэрэн, икки өттүнэн тутаахтаах, сахсыйдахха наһаа үчүгэй кылыгырас тыаһы таһаарар малы оҥорбуттар. Бары туох диэн ааты биэриэхтэрин туһунан сүбэлэспиттэр, онуоха аҕалара оҕонньор эппит: «Биһиги ыраах үрэх баһыгар олоробут, онон бу оҥорбут тэрилгит Дьаҕа диэн ааттаннын». Былыргылар ким да сылдьыбат үрэх баһа сири Дьаҕа баһа диэн ааттыыллар эбит. Биирдэ биир үтүө күн ситии салама ыйаан, күөх сайыннарын көрсөр күннэрэ үүммүт. Сарсыардаттан оҥостон, саҥа оҥорбут дьаҕаларыгар доҕуһуоллатан, сүрдээх үчүгэйдик ыллаабыттар-туойбуттар, нөҥүө күн тахсарын көрсүбүттэр. Сиэрин-силигин ситэрбит курдук, ийэ айылҕа уһуктан, көҕөрөн-наҕаран, араас бэйэлээх чыычааҕын саҥата, күөрэгэйин ырыата киһи эрэ үөрүөн-көтүөн курдук буолбут. Арай остуоруйаттан остуоруйа дьаҕалара кинилэр иһиттэхтэринэ саҥалаах эбит: «Мин манна тэһийбэппин, Киэҥ сирдэринэн сылдьан элбэх доҕоттордонуохпун, элбэх сири-дойдуну көрүөхпүн баҕарабын» диэбит. Онуоха ийэлэрэ-аҕалара оҕолоро наһаа дьиктиргээбиттэр уонна дьаҕаларын уоскуппуттар: «Ким эмит биһиэхэ күүлэйдии кэллэҕинэ, эйигин киниэхэ бэлэхтээн ыытыахпыт, оччоҕуна элбэх доҕоттордонуоҥ, элбэх сири-дойдуну көрүөҥ» диэн дьаҕаларын уоскуппуттар. Тыас таһаарыы ньымаларыгар. киирэр охсуу уонна сахсыйыы. Инструмеҥҥа оҕо охсон, сахсыйан оонньонорун билиэхтээх, холобура, күпсүүргэ охсон оонньонор. Кэрэ Вениамин, инструмент аата туох диэний? Күпсүүр. Эп, күпсүүргэ охсон оонньонор. Тыаһатан иһитиннэр эрэ. Күпсүүрбүт дигинэс тыастаах. Маладьыас. Онтон дьаҕа үнстүрүмүөҥҥэ сахсыйан, бигээн, өрүтэ тардан эбэтэр ытыйан оонньонор. Валерия, инструмент аата туох диэний? Дьаҕа. Бу дьаҕаҕа өрүтэ тардан оонньууллар. Эбэтэр икки илиинэн туталлар уонна өрүтэ тардан, эбэтэр бигээн, өссө ытыйан оонньууллар. Вот. Охсуу ньымаларыгар киирэр күүскэ, кыратык, биир тэтимҥэ ритмическэй уруһуй биэрэн тыаһатара. Сахсыйыы ньымаларыгар киирэр бигээн, ытыйан, кирдиэхтэтэн, өрүтэ тардан. Инструмеҥҥа үөрэтии ньымаларыгар киирэр, оонньуурга оҕо куорпуһун балаһыанньата, тоһоҕолоон бу инструмеҥҥа туран эбэтэр олорон оонньуохтааҕын билиэхтээх. Оонньонор ньыматыгар киирэр оҕо илиитин балаһыанньата, инструмеҥҥа биир илиитинэн, икки илиитинэн оонньуурун билиэхтээх. Хас биирдии инструмент тус-туһунан тыастаах, ону оҕо арааран билэ-истэ үөрэниэхтээх. Тыас араастарыгар киирэллэр: кылырҕас, дигинэс, хоҥкунас, лыҥкынас, торулас, лаһырҕас, чаллырҕас. Хас биирдии инструмент ырыалаах. Ырыалар музыка тэтимигэр сөпкө оонньуу охсоллоругар олус көмөлөөхтөр. Ырыалары мелодист Виктор Степанов суруйбута. Күпсүүр инструмент ырыата Көҥдөй иһим күп, күп, көҥдөй көхсүм күп, күп, охсон биэрии күп, күп, күпсүр диэммин күп, күп, охсон биэрии күп, күп, күпсүр диэммин күп, күп. Дьаҕа үнүстүрүмүөн ырыата Үөрбүт оҕо кэриэтэ өттүктэрин таһынар, өссө өйдөөн көрдөххө, кынат курдук сапсынар. Тар-тар-тар-тар-тар-тар-тар, тар-тар-тар-тар-тар-тар-тар.